birthday. Birthday, Mar! Happy birthday, Mar. Ito na. Yes nga, tagaan pagkag mga maayong panglawas, mga tuig, matiguban gyapon nga pagpangalagad sa Ginoo. O padayon lang, happy birthday. Oh, happy birthday, Mar. Hinaut-unta. Hantod pagbalik sa Ginoo mo alagad ka. Oh, happy birthday. Hi Ma! Happy birthday! Mag-video lang ko kay balon na ka. Di ko ka. Kay balon na ka. Akong i-wish sa imo nga kanang hinaot nga malipayon ka sa imong birthday karon, ika 60th birthday nimo nga himsog pa ang panglawas, gwapa gihapon o siksi gihapon, naot nga magpadayon ang imong ka maayo sa amoa o sa mga apo nimo nga way paglubad sa pag alaga nga sa kabadlungon na gihapon alaga sa ilaha, nagsuporta sa ilaha. Salamat kayo. O happy birthday. So guys, happy birthday Lola. Salamat sa tanan Lola sa love o paghatag og 5 kada eskwela. Hehehe. Bitaw la, salamat sa tanan nga imong gihatag sa amo. I love you la. Happy birthday. Salamat sa imong pag-atiman sa ako gikan sa gamay pa ko hangtod karon. Salamat kayo la sa pag-ilob o pag-love sa ako. I love you la. Happy birthday. Happy birthday. Thank you sa tanan. Sa imo kamaayo ka namo and love and care and to the rescue na always magpatahan kang baby yan o kang papalo. So ang ako pag-ampo o sa Ginoo, sa tubuin na Ginoo na kanunay tagaan ka ng maayong panlawas o lugway pa na kinabuhi na mutaas pa ang ato edad na magkauban kita diri sa madanlog na kalibutan sa kalipay, kalisod og mga pagsulay na moabot diri kanato. Mag-unong tang tanan. Once again, happy birthday Mama. Enjoy your day. Happy birthday, Auntie Maria. Happy birthday. Bye-bye. God bless. Thank you so much. Happy birthday, Lola. Lola, happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Love you, Mama Love, from the bottom of our heart. Bye-bye. Love you, Lola. Ikaw, I love you, Lola. Love you, Lola. Hello, Sister Maria Pugado. Happy birthday. Grabe mo kadasig sa buhat. O ako nalipay nga nahimo kang kabahin sa dagko nga kalampusan diha sa ato pagdala sa distrito sa Absasan. Ako nang hinaot nga padayon nga makabaton kas may panlawas, dasig ligon nga pagtuog, grabe kadasig sa bulhaton uban kang Eldar Nelson. Happy birthday to padayon ang kagwapa uban sa family. Happy birthday to you. Sige. Hello, Ate Mads! Happy 60th birthday! I wish and pray you're always in good health so that you'll never stop serving people in your community as a head of BHW. To care your family, especially your apos nga mga cutie kayo. And above all,
serving God constantly. I really miss when we were together before. You're my always the best ate. I love you. God bless you and more birthdays to come. Hi, Te! Hi, Auntie Maria! Happy birthday! Akong wish ni mo, Auntie, nga kanang hatagan pa kag daghang birthday nga moabot sa imong kinabuhi nga kanang mag-uban pakta nga kanang 10 years nga wa ka na mauban nga madubli pagkadaghan nga mag-uban pa ta, Auntie Maria unya. Hatagan kag himsog nga kalawasan unya dagan mga panalangin nga madawat. I miss you, Auntie, and I love you. Happy birthday. Enjoy your birthday. Bye-bye.